Haino hai koktwma thumnai chini Tiprasa, Tiprasa journalist damrok jaokha kubui koktwma rohorma bagwi area ni borok bai. Khwnai naidi bono damrokmani area ni bororok, tai boni paithak video jora nai naidi. Hello. Hello. কও। নিরেশ, কই আছো তুমি? আমি জলিয়া আছি, জলিয়া। আরে, আয়া পড়ো তোরা, বাবাও আয়া পড়ছে, আমার মা। আচ্ছা, আমি যে দিছি, এটা কি কোনো ভুল হইছে নি? কোনো ফেক নিউজ নি এটা কসাই? তাড়াতাড়ি আইও না এদিকে। এখানে আইয়া কথা হইব, আইও। বুঝলি? আইয়া পড়ো। তোমার বাবা মা আইয়া পড়ছে রে। পরে বেজাল হইব না, তুমি না আইলে। আইয়া পড়ো। ইমানসন কইরা। বুঝলি? আইয়া পড়ো। हेलो। आपने नीरज है क्या? हाँ। नीरज, उधर आओ, उधर, उधर। हाँ? দোকানে আইও। কিরে? কিরে তিরে জানে না, এখানে আইয়া পড়। বুঝলি? তুমি কেডা তাইলে? তুমি এত বড় হইছে, বাপ রে বাপ। ইউটিউবে কিলা ছাড়াই দিছে রে? ওই, নীরজ? ক, ক। কিলা ছাড়াই দিছে এমন? আরে আমি দিছি না তো, কর না। প্রমাণটা কর। দিছি না কিরে? আইয়া দেখো। প্রমাণ তো পেয়ে গেছে, আবার দিছি না। আচ্ছা, কোন চ্যানেলে দেখছি? আমরা দেখা যায়। তাড়াতাড়ি আইও। ককবরক চ্যানেলে দিয়ে দিছে। ককবরক আমরা দেখছি, তাড়াতাড়ি আইও, এদিকে আইও। ককবরক তো চ্যানেল নাম তো থাকবো না। তাড়াতাড়ি আইও এদিকে। এত সাংবাদিক হয়ে গেছে তুই? বাপ রে বাপ। কতটা পড়ছে এত তুমি সাংবাদিক হয়েছো, হ্যাঁ? হ্যাঁ? নীরেশ? এই নীরেশ। ক, ক। কত পর্যন্ত পড়ছে তুমি লেখাপড়া? হ্যাঁ? এত সাংবাদিক মতন। ক না, তোরা কি কি কইব ক। এদিকে আয়, এদিকে, দোকানে আয় আবার। কিলে ছেড়ে দিছে এমন কইয়া, হ্যাঁ? আমরা গ্রামে আমরা প্রবলেম, তোরা গ্রামে যায় আমরা কি প্রবলেম করছে? হ্যাঁ? এমন কিলে তুলে দিছে রে? এত বড় সাহস হয়ে গেছে, হ্যাঁ? আয়া পড়ো তাড়াতাড়ি, বেজালটা বাম। Takhurok bukhurok norok khwnai manbai khna, bahai khe bono sikri sokro khlai kha, koktwma thumnai chini Tiprasa Niresh Tripura no, bahai khe bono domrokha nainai di, tei paithago boni khuk bai video bo nainai di, iko. Takhuk tei bukhuk song jotono sarik kaham. Tei ani mung wngkha Niresh Tripura. Ang wngkha Korbuk hangkorni Gumoti district kwlaio. Kok wngkha miya je Swrangchati news norok nukkhana, oro news rok bahai khaiwi je ako mane Anganwadi center o mairung kaham thangya, omono twi Anganwadi center ni didimoni borok bai je bulai mano, omono twi norok nukkhana kaham khaino. Tei omono twiwi ano kisa ayang digini borok rok nono butharnai pho, nono chini yang twi lai phai gari pho, omo twi rok khai ano domki rwo tei call khaio. Tei ani family rok no bo borok omo khainai pho rok hinwi nogo kaui omo khainai rok hinwi sao ayang Richai Mokpara ni borok rok. Borokni ponchayat wngkha Pongbari ADC village. Norok jotono ano kisa help khaigra di. Ang to koktwma rohorwi rwkha. Koktwma phaimani yagulo ano atwi atwi khaimani. Puila bo chini koktwma thumnai rok bujakkha. Puila hinkhe ayang Sabrum digini takhuk Premananda Tripura no tei bini yagulo Ajit Debbarma no bujakkha Mungya kami hangkor.